Neli CRPF flag si langni sitame pini pen ke tangjongpo. Angsong. Choro lo. Kardom, neli men Joysing Bey, neli dak Morinto, neli kedamtang BJP party alongsi neli dak PS along General Secretary klembom. Lasi non abang neli la kachesong mate Hemprek akemang atum along abang neli ning kelut chok ajoine si neli ladak nangri cheben che. Langtuk apam along nelitum neli ahin pen Behem nanghumri si akhai Joysing Bey pen chingki chethan pensi nelitum ladak abang sitame alangli sitame non pini pen abang ke APHLC a flag si chetarpo pusi alangli ahin pen sitame lamchak nangchipilo. Lasi to pini ladak itum Lumarchi arong along Lower Chinthong dak Rongphar hem vanglo. Lasi alangli ke Rongphar sangho lo. Aphrang ke alangli ke BJP along Kisan Morcha along a General Secretary. General Secretary lo. Alangli non abang ke BJP along klemklelo. Nelitum APHLC alongsi non abang ke nangklemdunpo pusi alangli sitame lamchak nangchipilo. Lapen pini abang ke nelitum ladak kevang abang ke lalo, alangli BJP a flag chepasunpo pulo bo Rongphar sangho. Oh, kalang lo, hok lo. Pini la BJP a flag abang neli pisunpo, lasi la APHLC a flag abang neli tarthupo. Lasi pini abang ke BJP a flag abang pisunpo, ilitum APHLC a flag abangsi alangli parluthupo. To pini ladak Morinto arong along Teron hem nelitum APHLC, neli ahin la General Secretary pen nanghumrilo. Lasi alangli pini nelitum aphan nangkepha abang ke lalo, pini abang ke alangli sitame Teron asangho kehai. Alangli kedamtang an ke BJP alongsi klemlo, lasi pini pen abang ke alangli BJP along klemklelo. Lapusi alangli BJP a flag abang ke pisunpo. Lasi pini abang ke, pini pen abang ke APHLC a flag si alangli Teron asangho sitame parluponpo.